Cä in diaal ner kɛ malä ɛn kɔŋ ka̱y. Cä lɛ ben kɛ video kɛ ruac mi cä tha̱a̱n lat pan bä bɛ rep ni jɛ kɛ developing stories tin lɛl pay tuɔɔk ɛn pan kɛ thiaŋ kɛnɛ walɛ. Pan cä ruac kɛ ɣöö dec in bä ɛ dec mi tekɛ tha̱a̱ny ni ti ŋuan ɛn ɣöö bɛ ben yɛn Nathir kɛnɛ Wulaŋ Mac. Ruac ɛmɔ latdä jɛ kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti ruac ɛ misinformation. Dec ɛmɔ bëë kɛ mal, thilɛ ko̱r bëë kɛ jɛ. And then yɛn nɛy ti ruac tɔ̱ bëë kɛ ko̱r kɛ yɛn nɛy ti lɛni mi cɔal misinformation. And then pan cä ruac kɛ kui̱dɛ ɣöö ci misinformation, dec ɛmɔ ɛ dec bä kɛ ko̱r based on evidence te nyuuth bɛ. Ɛn ɣöö nɛy ti kɛ ji̱ ko̱r cikɛ ji̱ malä. Kɛ ta̱a̱ mɔ kɛn IO kɛn ruac thilɛ mi cɛ lat kɛ ta̱a̱ mɔ wä jɔk kɛ liw kui̱ kɔn min car IO nɛ Riek Machar. Pan ci Honorable Puot Kaŋ cɛ ruac, cɛ narrate very clearly ɛn ɣöö dec ɛmɛ ɛ dec bä kɛ ko̱r. Cɛ lat kɛ thok kɛ wa̱i̱ni mi dɔ̱ŋ kɛn i̱ jɛ kɛ clip ɛmɔ kiɛ dɔ̱ŋ kɛn i̱ lɔ̱ŋ liɛŋ kɛ liw. Jɛn go̱o̱rä bä gua̱t tɔt bä ben mat thin ɔ kɛ bi kɔn tekɛ information bɛ ri pul wä nɛy ti kɛ ji̱ ko̱r. Tuɔk rɔ ruac ɛmɛ mi ci Salva cɛ jiɛn cɛ wä kä Addis kɛ Africa Union Commission, you know, summit ɛ ca lat kä Addis. Ram mi ci duɔth wi̱c ni kä Juba, ca Riek Machar jɛ ram mi ci duɔth la, you know, acting president. Ti ko̱ri rɛy South Sudan ti kɛn thin, then cɛ duɔl cɛ cɔl, duɔl cɛ cɔl lɔ, cɛ ɛ duɔl security. Mi luni ɣöö ti chief of staff ti thi ram ti dec pinydɛ, ti minister of defense ti thin. Then ti all the intelligence kɛn security team diaal within country cɛ kɛ cɔl thin in duɔl. Mi ci na bɛ rɛy duɔl kɛ yɔ, cɛ ben jɔɔc in ɣöö ci duŋ Nathir cɛ rɔ tok. Ci ko̱r Nathir cɛ rɔ tok, cikɛ tek information in ɣöö na ko̱r in tämɛ kɛ Nathir. Cu kɛn dec ni, cu kɛn wä kä, bi nɛ wä kä Bilpam, the headquarter duŋ dec ni, bi nɛ wä kä Bilpam, bi nɛ nɔm, bi nɛ wä monitor thin, kä bi nɛ decision kɛ wä mɛk. Yeah, you know, mi nɔmɔ, it would how somehow make sense, but any decision that relate to this kind of thing, the president bɛ kɔn tha̱a̱ny. Jɛn a ŋa̱c kɛ thin nɔmɔ. Mi cikɛ kä Bilpam ɔ, decision diɛn a wä bi kɛn dec, bi kɛn wä jak kä Nathir. Obviously, dec mi wä la ni reinforcement, dec mi wä luäk ni nɛy ti. Ko, you know, kä information te canɛ liŋ ni kɛ nhiam, cɛ te kuäär dec ni mi ca näk kä jɛ Nathir. Kä jɛ te kɛ dec ni kɔ̱kiɛn ti ca näk. Ko ko̱r mi ci nɛɛkiɛn cikɛ näk. So decision ni ni bi kɛn dec bi kɛn jak dec mi di̱i̱t. And then mi ci Riek guic ɛn ɛmɔ cɛ go̱r ɣöö dee ji̱ kɛ na wiɛl kɛ jɛ. Amɛn mi cɛ Puot Kaŋ cɛ jak. Puot Kaŋ ɛ Minister of Mining and Petroleum. Then kä lɛt kɛɛl closely with Bol Mel and Pai Kuany lɛ Vice President for Economic Cluster. Then cɛ Puot Kaŋ cɛ jak kɛn Doctor Riek Machar ɛn wä kä Bol Mel jiök ni go̱o̱r ɣöö dee jɛ kä ji̱. Kɛ kui̱ security mi lɛr ɔ kä Nathir. Ci Puot Kaŋ cɛ wä ruac kɛnɛ Bol, go̱o̱r kɛ ji̱ president, and then go̱o̱r ɣöö dee jɛ kɛ ti lɛr ɔ diɛn. Ci Bol Mel wä yes, ben ruac, ba contact, kɛnɛ contact. And then mɛn mi ci luny ni president jɔk, Salva Kiir. Ci Salva Kiir luny jɔk ɔ. Ci Doctor Riek Machar ɣɔn bä dee jɛ kɛnɛ Salva, cɛ warɛga cɛ gɔ̱r, ca nuŋ Salva, and then cɛ wä jɔɔc kɛn kɛ jik, mɛ wal mi ruac kɔn kɛn kɛ jik. Kä wä ni na kɛ wä kä Nathir. Kä ŋäc ji̱ IO gɔaa wa yɔ̱a̱rni, ɣa̱l tin te kä Nathir wa yɔ̱a̱rni kɛ mac. That is clear information kä kɛ. Ɣɔn kɛnɛ through letter in gɔ̱r kɛ canɛ jik canɛ duɔl kɛnɛ mɔ, a ci pɛn thin. Cɛ bä gɔaa kɛ country. Ci thilɛ mi jɔc ce̱tkɛ wä dee duɔl dee ti thin ma wal. Jɛn lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ rɛy South Sudan. Duundɛ wee ci nɛy ti mal ti kädiɛn. Cɛ jɔɔc ci kɛn duɔl ci kɛn cɔl ni ba tin kɛn party ni diaal by Monday tomorrow. Duɔl mɔ jɛn bi kɔn liɛŋ jɔɔdɛ ɔ ŋu, decision ŋu ba wä mɛk thin ɔ ko ci kɔn ŋa̱c jɛn wee ci nɛy ti gööl ji̱ Africa ti gööl cikɛ ruac ɛn ɣöö mi lɛr rɔ̱dɛ ci mi gɔaa ko̱r wä kä Nathir ko̱r mi ciɛɛk. Mi lon ɔ duɔl ɛn wa duɔl run kui̱c kɔn bi te thin ɔ. Duni ɔ mɛn bia clear ɛn tämɛ kä yɛn i̱ diaal. Ɔ nɛy tɔ kɛ nɛy ti bä kɛ ko̱r. That's all clear it is. Nɛy tɔ kɛ nɛy ti bä kɛ ko̱r. Ŋa̱c kɛ jɛ gɔaa mɛn nɛy ti rɛc mɛ lak Riɛk Macar kɛnɛ team dɛ. Wun ɔ nɛy tɔ ci kɛn bä kɛ mal. Bä kɛn kɛ ko̱r. With analysis tëë cä lat pan, Bol Mel jɛn tekɛ decision kä ɣöö ɛ Nathir a wa yan maca. So this should be very, very clear. So thilɛ ram mi bekɛ mal kä Nathir. Rɛy ruac mɔ ci yɛn a nɛn ci Puɔt Kaŋ ci ruac ɣöö cikɛ nyuur mɛ gunship ni ti ci nyuur kä Malakal. Ruac ɛ cä lat ti pan kä cɛ. That's something mi ci Puɔt Kaŋ ci ruac kɛ kui̱dɛ. Ci nyuur kɛn gunship ni, kä ruac ɛ cä lat ti pan kä cɛ bä nɛ, cɛ jɔɔc in ɣöö Wulony ram min kap ko̱r. Dee yɛn nɛn kä ta̱a̱n cɛ te ri lɛl kɛ jɛ nɛn ɛ ɣöö bi cuɔr bi nyuur kä Nathir. Ɛ ko̱r mi ca ŋok. Ram min ti ja̱a̱ŋ ti kɛ pinydɛ. Ɣöö kɔn thilɛ mi pɛl kɔn kä Nathir. Ruac mi cɛ lat very clearly. Thilɛ mi pɛl kɔn kä Nathir. Gat ciek yaŋ dɛl thilɛ mi pɛl kɔn kä Nathir. Again, ɛ very clear. Ɣöö ci kɛn ko̱r ci kɛn ŋok. Ɛ very clear kä Lur ɛ. Ɛn ɣöö ɛ deadly force. Ɛn force wee ɛ deadly force. Deadly force ɣöö bikɛ nɛk. That's it. Very clear. Okay. Ɛ very clear kä all the parties involved. Mɛn ɛ Bol Mel ruac ni kɛ ta̱yɛ kɛ pay ɛ kam kuäär kɛ jɛ. Ɛ jiök ɛ Puɔt Kaŋ ɣöö luek nɛy tɔ kä Nathir ko mi wee kɛn cikɛ luek. Kä it's up to you. Ɛ ko̱r mi ca ŋok mi jɛn lo̱k kɛn ɣöö jek kɛ Riɛk Macar mɛ walɛ. Jɛn ni ŋuan ku thuŋ naŋ ɣɔn kɛn ɛ dee kɛ jek kä lo̱k kɛn ɣöö jek na. What do you think? Ɣöö lo̱k kɛn ɣöö jek na kɛ jɛ ɣöö ci kɛn decision ci kɛn mɛ. So let it be very clear kɛn ɛ diaal a thɛ ram liŋ ɛ nɛy ti bä kɛ mal. Bä kɛ ko̱r. It should be as clear as such. Okay. Ɛn bi na ku pen ko̱rɔ, dɔ̱ŋ bɛ la dual ni cikɛ dual kɛ jɛ, kɛ ɣöö yes, ci kɔn tekɛ information in tämɛ ɣöö ci Nuäär rɔ̱diɛn rial kä kui̱ni diaal. Ci ma ji̱ Nathir kä rɔ̱diɛn, ci rɔ rial kä kui̱ni diaal, kä ci kɔn ko̱r kä thuŋ liŋ, wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ Mayɔm ni. Kɛ warning ti kɛn thop ni ɣöö mi wä yɛn kä Nathir kä bi nɛy Mayɔt, kui̱ ja̱a̱n kui̱ jɛ mɛ. You see, ci lɔw Nuäär bä ci rɔ rial kä ci nɛy tin la ji̱ keny kui̱c mi ca rɔ rial kä ni gɔaa ɛ ko̱r mi bi dual kɛn. Kɛn nɛy tin la ja̱a̱n. Kä ci kɔn wä ŋa̱c ci kɛ dual bä loc kɛ jɔk mi ci böt ci rɔ dee piɛm, kä gɛl ben bi kä rɔ ni bar. Loc kɛ jɔk loc kɛ Nathir. Kä thilɛ kɛ mɛc mi kiɛn pɛn gua̱th mi ŋäc ni kɛ. So one cɛ pak, it's either ba dual mi ci dual kɛ ba media, okay, ba ruacni tin lat kɛ. This would be the only reason. But na ca mislead. That's intention. Intention in bigger na pun jan much. And they are known for that. Cikɛ na kulɛ nɛk guäth naŋ di kɛn ɛn di South Sudan kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ kɛn kɛ tɛ̈t tin ca rɔ̱diɛn mat. So we don't need to, you know, be misled. Kɔn ca pul, bia tekɛ mal.